suurendada Eesti konkurentsivõimet. Meil on väike riik, kõik peab kokku hoidma, saavutame kõik välisriikide kogemused, seal õppides, seal elades, näeme, kuidas seal tegutsetakse ja toome selle teadmise siia, et muuta oma riik sama edukaks, kui on näiteks mõni riik Läänemaal või Põhja-Euroopas. Ma usun, Eestil väga palju võita. Pigem on minu meelest küsimus, mis on siis nendel inimestel endal võita, kes siia tulevad, sest ma usun, kõik mõistame, et mida rohkem kogemusi on Eesti kodanikel, kui nad räägivad erinevaid keeli, tunnevad erinevaid riike, et see lihtsalt rikastab Eestit. Ütleme, jälle asjade kokku sattumine, kohviku pidamine võib-olla on Ameerikas lukratiivsem või tähendab tasuvam. Aga Eestis oli kergem seda teha, kuna väiksemad rahad olid mängus ja üks mis võimaldas seda oli see, et me võisime kõik need asju ilma laenuta teha oma rahadega, mis oleks võib-olla Ameerikas palju raskem olnud. Ja see võtab loomulikult suure surve su õlgadelt ära, et sa saad ühte asja teha ilma, et sa pead higistama iga kuu lõpul, et kuidas ma need asjad ära maksan. Ja see on, ütleme, üks praktiline põhjus. Aga teisi asju tuleb juurde. Aga erasektoris kindlasti on väga huvitavaid pakkumisi ja see, mis peaks motiveerima, on see, et just kuna meil ikkagi on nii-öelda konkurents nendele kohtadele väiksem, siis tõenäoliselt on ka edukatel ja väljapaistvatel inimestel siin ka kergem seda ametit saada, kui kuskil mujal, kuhu kogu maailm korraga trügib. Näiteks, ma ise Londonis olin, siis oli selge, et seal on nagu suhteliselt raske läbi lüüa, kui kõik tahavad sinna tööle minna. Kui ma vaatan kas või konkreetselt omaenda tööandja Eesti Energia näidet, siis Eesti Energia on täna sellises arengujärgus, sedavõrd huvitav valdkond, strateegiline Eesti Vabariigi jaoks, suured muutused. Tagasi peaks tulema sellepärast, et siin saab teha suuri ja olulisi asju. Ja siin saab olla keegi ja saab olulist panust anda Eesti tuleviku kujundamisse. Sa maailmas, sa oled piisake meres, sa kaod sinna ära. Aga Eesti on niivõrd väike ja siin juhtub praegu ikkagi nii palju asju, me areneme kiiresti, meie ärikultuur areneb jätkuvalt, poliitiline kultuur areneb, siin on võimalik suuri asju ära teha. See on üks põhjus, miks peaks tulema tagasi. Aga miks peaksid nad tagasi tulema? Loomulikult siin ei olegi küsimust. Siin ei olegi küsimus, sellepärast, et see on meie riik ja kes veel, eks ole, kui noored talendid. Mind nagu tõi tagasi see, et 7 aastat vahelduva eduga välismaal õppides ma tundsin nagu, et minu õige koht on Eestis. Et nähes seda, et see ikkagi võõras kultuuriruum, kus sa nagu õpid või töötad, et siis see jääb ikkagi, mingid nüansid jäävad sulle kaugeks ja ma ausalt öeldes mina tahtsin nagu väga tagasi tulla Eestisse, kus ma mõistan kõike alates kultuuri taustast, eks ju, ajaloost, naljadest ja toidust, nii et kõik see oli minu jaoks nagu tähtis, et tulla tagasi. Ja ma sain ka hea tööpakkumise. See oli juba aastal 2000, nii et mind kutsuti Tallinna Sadamasse tööle ja hetkel ma olen siis oma ettevõtte asutaja Masa Invest ja investeerimisettevõte on see. Arendan 4-5 ettevõtet nii Eestis kui ka Venemaal ja olen ka Lätis ühte lihatööstust arendanud, nii et